voici, Seigneur. Autrefois auteur d'une alliance ancestrale, m'embarquant dans le vol à destination infernale. Mort par mes offenses et mes péchés, je marchais selon le train de ce monde, dans la captivité du prince de l'air. Marchant selon la convoitise de ce monde, accomplissant une seule volonté, celle de ma chair. J'étais sans Christ et privé du droit de cité en Israël, sans espérance et sans Dieu. Mais à cause de ton grand amour, à cause de ton grand amour de Père, tu t'es fait Christ et tu as renversé le mur qui me séparait de toi. Tu as fait de moi un nouvel homme, car ta volonté est que je sois saint et irrépréhensible le jour de ton avènement. Je t'aime, Seigneur. Tu as fait de moi héritier d'Abraham et ton enfant d'adoption par Jésus-Christ, par qui j'ai la rédemption au moyen de son sang. Mais ton désir est que je serve à la louange de ta gloire. Voilà pourquoi tu m'as scellé du Saint-Esprit. Et maintenant que tu es mon Père, reçois, Seigneur, ces quelques paroles, fruits de mes lèvres, venant d'un cœur conquis par toi. Tu as conquis mon cœur, Père. Voilà pourquoi je veux proclamer le cantique de notre intimité. C'est en me faisant comprendre ce que tu as fait que tu me donnes de réaliser ce que tu feras. Tu as non seulement créé la terre, mais tu as aussi fixé des dimensions à cette terre pour en faire la demeure des fils des hommes que nous sommes et un marchepied pour toi, notre roi. Tu as mis à la disposition des fils des hommes le mystère de la beauté de ta création. Car Seigneur, tu es celui qui a fait dénuer le vêtement de la mer. En prenant soin de la nature que tu as créée, tu témoignes de ta capacité à prendre soin de nous. Tu fais naître des gouttes de la rosée et tu rafraîchis ainsi les plantes. Comme pour dire que tu es capable de faire couler de nous des sources d'eau vive et nous donner au-delà de tout ce que nous espérons. Au ciel, tu as fixé des lois que tu as toi-même réglé leur pouvoir sur la terre. C'est ainsi que tu feras du ciel ton trône pour nous rappeler que tu es là où règne la loi, ta parole. Tu nous as ainsi disposé de ta grâce infinie, nous faisant découvrir l'immensité de ta grandeur au moyen de l'obéissance et la foi. Ce que tu fais dépasse l'entendement humain, car tu as, Seigneur, un bras sans pareil. Face à ta main puissante,
l'une des plus puissantes des armées terrestres, s'est laissée engloutir par les flots des vagues de la mer Rouge. Tu mets la sagesse dans les cœurs, et toi seul es capable de compter avec sagesse les étoiles. Aux esprits les plus brillants, tu as donné de l'intelligence. Mais pourtant tu te sers des petites choses pour confondre l'intelligence humaine. Nous faisons comprendre que tu es l'intelligence des intelligents, car c'est toi qui fais connaître à l'homme ses pensées. Toi seul transformes l'aurore en ténèbres, et tu obscurcis le jour pour en faire la nuit, nous faisant ainsi passer des ténèbres à ton admirable lumière, en passant par l'ombre du tort. Tu es merveilleux, roi de gloire, le maître des temps et des circonstances. Ton nom est El Elyon, le Très-Haut, car tu marches sur les hauteurs de la terre et tu te places au-dessus de tout. Alors que les montagnes rocailleuses constituent des forteresses aux yeux des hommes. Mais toi, le Tout-Puissant, tu fais tomber la ruine sur ces forteresses. Le seul qui appelle les eaux de la mer et le répand à la surface de la terre. Ayant parcouru le monde, Seigneur, je n'ai trouvé de voix semblable à la tienne. Tu as une voix sans pareille. Tu rugis de Sion et de Jérusalem. Tu fais entendre ta voix, histoire de dire à toutes les créatures qu'il y a une seule voix digne d'être écoutée, celle du Créateur, Elohim. Dans ta présence continuelle, de qui aurais-je peur? Car tu m'as caché en Christ. Et face à celui qui fait le lion, j'en souris, puisque tu es le lion de la tribu de Juda. Alors aucune créature ne peut se comparer à toi, ô Dieu de toute beauté. De toute beauté, je préfère te contempler que me contenter de te regarder. Je t'adore, Seigneur. Semblable à la pierre de jaspe et de sardoine, tu es revêtu de splendeur et de gloire. Tu es précieux, Seigneur. Orné de magnificence et de grandeur, environné de louanges et d'arc-en-ciel semblable à de l'émeraude. Et devant toi, majesté suprême, coule une mer semblable à du cristal. Ô toi l'incarnation de la vraie gloire. Autour de toi, les vieillards se prosternent et jettent leur couronne, comme pour dire que les hommes doivent abandonner leur gloire vaine et éphémère et rentrer dans les profondeurs de ton intimité. Glorieux confident. Par ce fruit des lèvres, Père, souviens-toi de ton intime que tu as appelé, homme qui dit ce que je lui dis de dire. Ne me prive pas de toi, afin que par l'instrument que je suis, tu fasses connaître aux hommes le mystère de la science des Écritures, par ta grâce, au moyen du Saint-Esprit. Je t'adore, glorieux roi.